Namaskaram. Today we will learn Samyuta Hastas. There are 24 Samyuta Hastas. Samyuta Hastaha Anjalishcha Kapotascha Karkata Swastikasthatha Dolahasta Dolahasta Pushpaputaha Utsanga Shivalingakaha कटकावर्धनश्चैव कर्तरी स्वस्तिकस्तथा शकट शङ्ख चक्रे च सम्पुट पाश कीलकौ मत्स्यौ कूर्म वराहश्च गरुडो नागबन्धकः खट्व भेरुण्डकाकेश्च अवहितस्तथैव च चतुर्विंशतिसङ्ख्याकाः संयुता कथिता कराः। శేఖర్ అయింది ఆనే కూర్చోమంటున్నా నీకు. తనకు తీయ దాంట్లో నుంచి.